Құрметті отандастар, менің аты жөнім Хасенқызы Абырой. Алматы облысы Ақсу ауданы Сағабен ауылының тұрғынымын. Менің айтар тілегім, өтінішім бір жағынан. Серікжан Біләшұлына бостандық берілсін. Серікжан Біләшұлы нағыз патриот, нағыз арда азамат. Шырылдаған қазақ Қытайдың небір зұлымдық істеріне тап болып, қиналып жатқан қазақ үшін шырылдап, қаншама жанұяны бір-бірімен табыстырып, өте жақсы игі істер істеп жатыр еді. Бұл азаматтың ешқандай да жазығы жоқ. Екі бірдей періште баласына, қасындағы жан-жарына тоғыстыруын сұраймын. Біздің сот не болды сонша, әділетсіздік жасауға болмайды ғой. Осындай адам бізге керек. Әлі де қазақ үшін керек азамат. Сондықтан бостандық беруін талап етемін.